Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. WHO says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Diwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinugrubaran. Sa krisis tangunyan dapat tarabangan, ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribadan kita gabus ng nagenyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik nilaray ang ugma sa naga. Dawat na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, pitpit sana ang paninindugan. Nagenta, basta kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, iyaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, pirming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik ni aray ang ugman sa naga. Dawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, pitpit sana ang paninindugan. Nageni ka, naibasta kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Nalalauma sa saligan, nangangataman, kita pirming andam, nagenyo laban lang. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa ang ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam, nagenyo laban lang.
Ansa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ansa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Mayo, taon 2020, mga baritang tinaripon po Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Live nito kaming nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Nadalan mo kita mga tugang sa FB Live kan City Government of Naga, kan Naga Smiles to the World, asin sa YouTube kan Naga Smiles TV. Ini po ang sa indong lingkod sa ngaran ni Kate De Lovieres, Allen Riondanga. Ini man po si Roy San Ramon. Sa detalyes, kasatuyang mga bareta. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mass COVID-19 rapid antibody test. Pig puuna na kan Syudad ng Naga. Detalyes, Don Jimenez. Pigpuunan na ang rapid mass testing sa syudad ni Naga kung saan pigtatawang prioridad ang mga yaon sa laogan city-controlled quarantine facility sa frontliners. Sigun ki Dr. Vito Borja, City Health Officer kan syudad ni Naga, pigagamit ngunyan ang 1,200 na COVID-19 antibody test kits na parte kan 5,000 na donasyon kan Medlane Enterprises sa syudad ni Naga. Inita nga ning maparikas ang pagbisto sa mga nagpopositibo sa COVID-19. So dyan sa pag napunan tayo, may sort out na sa mga positive, negative para i-swipe na ang mga pasyente na positive. Kung kayo po i-swab na para dahil na magparakalat, especially sa barangay areas. Pigsaysay man ni Borja ang proseso kan rapid testing sa mga nagtinirna nin anum na aldaw sa quarantine facilities kan syudad. Sa mga holding area kan mga naka-quarantine, na itong mag-shoot po na on the 6th day, mag-negative na po ang result, i-discharge me po. Kailang obligado sila mag-continue ka home quarantine, and then after, on the 14th day, dapat sila mag-repeat ka. Iyan po, pagka may listing kita, ipa-prioritize na po si mandate na dapat inuto na i-test. Tapos po ang result, iti-text na lang po sa hinda kung positive o negative. Tapos nag-positive po sinda, mandated mo po sinda magpa-swab. Oral sa nasopharyngeal swab na para ma-check po ang status ninda. Kaya kung si negative po, may problema, i-recommend mo na mag-repeat sila after 14 days. Makalis na matest ang frontliners, nagaandaman ang Incident Management Team o IMT na mag-mass testing sa mga barangay, urog na sa mga lugar na igwang nairehistrong positibong COVID-19 case. Para sa natin kung maraboy kabalian, especially po ito may mga relatives na na-expose naman na sa mga pasyente na positive, obligado po na mag-undergo ng gagabuhan ng magpa-testing, rapid testing. Sa laog ng 15 hasta 20 minutos, maluwas na ang resulta kan COVID-19 rapid antibody test. Pigigibo ang test na ini sa paagikan pagkuanin blood sample para sukulon ang antibodies na iyong pigagamit kan lawas kan sarong tao sa paglaban kontra sa infections. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Yantras tanto, mga paryentes kanikaanom na COVID-19 patient sa syudad Dinaga na si Bicol patient number 39 nagnegatibo sa nasambit ng helang. Ang bilog na detalya sa ki Joel Sulina. Dagos nang nakalawa sa Naga City Nursery ang 7 mga kapamilya asin harani ki Bicol patient number 39 na ikaanom na kaso kangga COVID-19 digdi sa syudad Dinaga. Sigon kay City Health Officer asin IMT Medical and Surveillance Task Force Head Dr. Butch Borja, matapos ang ginibong test sa mga nasambit na 7 individual, nagnegatibo ang mga ini sa COVID-19 virus basado sa natos o lab test result na pinagpanuwas kang DOH Bicol.
Kaya dagos nang pinag-discharge ang pamilya kan patient number 39. Mantag nakantabay man kiraray ang mga medical officials kan syudad sa resulta kan repeat swab test sa ika-6 na COVID patient kan syudad ning Naga. Asin pinaglalauman man na magnegatibo na ini sa virus o padagos nang makarecover. Dagos naman pinagbaton ang lockdown o an extreme community quarantine sa area kang Barangay Abella, aldaw na Martes. Matapos na maresibi kang IMT ang resulta na nagnegatibo sa COVID-19 virus ang 7 nasambit na individual. Ibo, na-discharge na po to, nag-negative po to kamo sa swab. Kaya po to si Agum, 5 aki plus isang pamangkin. So na po si pamangkin, nagluwas si result and negative naman po si resulta. Kaya na-discharge na po to sa nursery, pinauli mo na po sa mga barangay. Yan po naman, ma-repeat swabbing man ito. Para sa Nagangunyan News, Joel Su. KNN News. Headlines. Ngunyan. Balik operasyon kan local trips sa Bicol Central Station. Aandaman na sa paagi ning sarong dry run, nagigibuhon sa maabot na Lunes. Detalyes, Joel Sulina. Magkakaigwango na ning dry run ang operasyon kang Bicol Central Station sa maabot na Lunes. In preparasyon sa posibleng pagbalik na sa operasyon kay ni sa lindong kan GCQ. Sa entrevista kay Mr. Nunoy Reforzado, Terminal Manager kang Bicol Central Station, sinabi kay ni na antispaman ang baralikan ka mga local buses kay puan masunod ang direktiba na pinagpaluwas kang LTFRB Bicol as in DOTR. Sigundigdi, dry run nguna sa Lunes ang gigibuhon sa loob kang Bicol Central Station kung saan tutugutan na makalaog ang mga bus na ginagamit ka mga BPO, partikular kan Suderland. Sa dry run, gigibuhon ang ipapasunod na mga protocols asin mga reglamentos magpuon sa paglaog ka mga pasahero sa Bicol Central Station, paglunan sa mga buses, maging ang pagdispatsa sa mga ini pasiring sa luwas kan syudad, siring man ang mga papalaog na mga buses gikan sa luwas kan syudad ding Naga, pasiring sa Bicol Central Station bilang pagsiguro na masusunod ang mga pinagmamando kang IATF, LTFRB, asin DOTR, katakod kan GCQ. Mendoza, na by Monday, we will open the Bicol Central Station. Pero, para lang po duman sa mga empleyado ng Sutherland. Para din po, madry run ka na po si mga protocols. Bago pa man, mag-abot po ito talagang mga biyahe na pinagtutugot kang Land Transportation Office. Gusto ko lang pong linawon na ang mga rota pong ipinalawas, puro po lokal. Ano po, sa lokal lang. And hindi po nga ni, sa satuyang lugar, within Kamsur lang. Ano po. So, gusto sabihin po, may pa pong biyahe. Tutugutan naman ang mga local route public utility vehicles na makalaog sa syudad. Basado sa ipinaluwas na memorandum kang LTFRB Bicol, alagad ini kaipuhan na makakomplay asin magsunod sa mga probisyones asin kondisyones na pinagmamando kan regulatory government agency katakod kang istriktong implementasyon kan mga direktiba o guidelines kang AITF sa lindong kan new normal asin GCQ. So, yan pong mga public utility vehicles na yan, tutugutan tal po, but subject to certain conditions. Ano po yan? Number one, kaipuan po igusin ng special permit from LTFRB. Pandua, dapat po sinda magsunod duman sa mga protocols na pinagpapasunod under the GCQ and si public health protocols po. So, yan po, sarap pa po sa requirement para po sila makapag-operate aside kay itong special permit. Kaipuan pa po ninda mag-agi sa inspection ng Land Transportation Office para masiguro po na si mga kaipuhan na gibuhon ka mga kumpanyang ini or operator na ini sa indang mga public utility vehicles masunod. Ano po? Si inapod ng mga safety precautionary measures. Na masusunod na dapat si physical distancing, si capacity kang sa tuyong mga pasahero masusunod po sa paagi kayan.
Para sa Nagangunya News, Joel Suni. KNN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, biyahe kan Philippine National Railway sa Ciudad de Naga via Naga Sipukot, higot na pigbabantayan kan Naga City Incident Management Team Task Force. Ang bilog na detalye sa haliki Don Jimenez. Mahigot na pigbabantayan kan Security Task Force kan Naga City Incident Management Team o IMT ang Philippine National Railways o PNR sa syudad huli sa liwat na pagpuon kan operasyon kan tren puon sa banwaan ng Sipokot palaog sa syudad ni Naga. Sigun ki Police Major Ireneo Andalis Jr., Station Commander kan Naga City Police Office o NCPO Police Station 2, piga-asigurar ngunyan kan IMT na igwang asistensya para sa seguridad sa lugar, urog na ngunyan na yaon pa sa irarom kan General Community Quarantine ng syudad at sinagama rin ni Sur. Inassured na ma-provide nin assistance naman sa area na considering na ini-implementa itong General Community Quarantine na may mga protocol na dapat masunod. So ngunyan, nag-coordinate po kami duman ang oras na eksakto nindang maabot po dito sa Naga. So coordinated kami. Then at the same time po itong mga nag-assist duman sa pag mga passenger na masakay. Duman po pa lang pinag-orient mi na kung anong mga kakaipuhan para ma-allowed sila makalaog sa Naga. Sigun sa ipinaluwas na press release ni June Magno, General Manager kan PNR, ang liwat na pagpuon kan operasyon katakod kan pag-implementar man kan General Community Quarantine. Alagad sa pag-utob kan health as in safety protocol, gikan sa 450 na pasahero, maakomodar sa nasindan nin 106 na pasahero kada biyahe. 61 na digdian makakatukaw, mantang 40 man ang itutugot sa standing slots. Daiman subot din da papasakayo ng igwang temperatura na 37.8 degrees Celsius pataas asin i-report sinda sa indang lokal na banwaan. Daiman tutugutan na magbiyahe ang mga nag-iedad 20 anyos pababa asin 60 anyos pataas. Para man sa PNR operating personnel, arual daw subuot ang mga ini-monitor para sa COVID-19 symptoms asin kaipuhan na nakasulot sindang face mask asin face shields. Dagos-dagos man ang gigibuhon nindang disinfection ang test and departure kan tren sa Naga asin Sipokot stations. Mientras tanto, sa irarom kan direktiba kan IMT Naga sa General Community Quarantine o GCQ, ang pwede sanang makalaog sa border control kan syudad, kaibanan na ang mga pampublikong transportasyon siring kan PNR, iyo ang mga igwang emerhensya, hospital referral o endorsement gikan sa doktor kan MHO o RHU, IMT Border Purchase Pass, Border Work Pass o IATF ID, Company ID asin sa indang work schedule para sa mga nagtatrabaho, COVID-19 IMT ID, travel order o mission order para sa mga opisyal o empleyado kan gobyerno, agricultural pass, IATF ID asin PCO o IATF ID para sa mga taga-media. Para sa Nagangunya News sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, homeschool curriculum para sa Educare program kan Naga pigtutulod kan Naga City Early Childhood Care and Development Division. Detalles, Kate De Luvieres. Pig-anunsyo na kan Department of Education kan Martes, Mayo 5 na mabukas sa Agosto 24 ang 2020 to 2021 school year. 2 bulan na huri sa orihinal na Hunyo ang karalasehan. Aminado ang pamayo kan Naga City Early Childhood Care and Development Division na si Elsie Romano. Diin naging magayon ang pagtatapos ka nagtalikod na school year ninhuli kan COVID-19 pandemic. Ito po talagang certificate po, PIC process, yung souvenir program PIC process, so makukuha po kang mga parents. So daing maning talagang formal na graduation o moving up. Ang importante man baga po kayo nakatapos. Itong pagpasok, garo seremonya naman lang. Ninhuli tamayong kasiguruhan kuno arin matatapos ang pandemya, pigihiling na ni Romano na pinaka-epektibong paagi tanganing maipadagos ang pagtukdo sa mga aki sa paagi nin homeschool curriculum. Ini ang pigko-konsiderar kan Early Childhood Care and Development Division, ninhuli tada igabus na pamilya na naka-enroll sa Educare sa mga barangay, igwang access sa internet. So, din po kami makaka-online ma-expose ang aki sa radiation. Ikadua, may po talagang mga wifi ang most na mga parents kansa mong mga aki. Okay lang po ang SID pero ang educator.
Sinda po ba kasi mga nasa laylayan. Nasa final editing as in for printing na sigun ki Romano ang homeschool curriculum na siya mismo ang nagibo. Pirang basic lessons ang tututukan sa homeschooling arog kan English, values education, writing, arts, sounds, counting as in introduction to science. Pigihinguwa man kan grupo ni Romano na maipadagos ninda ang storytelling sa mga aki sa ibong kan homeschooling. Ini po si itong ma-enroll po ang mga parents, pero day po siya, i-schedule po ang enrollment, tapos tatawanan ng parang short conference. Maduman po sa inda ang mga maestra. Sa sarong simana may sarok po. Mag-gather ning siguro 7 aki para i-monitor, i-evaluate kung kumusta po si homeschool. Sa bagong sistema ng homeschool curriculum para sa Educare program kan Naga, pangapudan ni Romano ang pakikipagtabangan asin kooperasyon kan mga magurang tanganing marealisar ang epektibong pagtutukdo sa mga aki sa laog kan harong. Magkakaigwasinda ning regular na parents-teacher conference para sa kada lesson na itutukdo sa aki. Ang samuya na lang po dahil may pandemic at least habo mi talagang dahil nagkaklase. Ayun po to. Ang samuya na lang po itong igwaman giraray sindang values, kay po sindang may values, effective pero may mapo kita magigibok isa nasa harong lang po sinda. Sa Hunyo, posibleng magpuuna ang enrollment. Mapuun man sa Agosto, asin matapos sa April 2021 ang school year. Para sa Anagangunyan News, Kate Dolovier. KNN News. Headlines. Ngunyan. Yan, tras tanto 95 Field Training Program o FTP Police, ipigwarak na sa mga estratehikong lugar sa Ciudad de Naga, tanganing magtabang sa pagpapautob, in masigot na seguridad, asin pasi orden ngunya na naka-general community quarantine. Ang detalye sa ki Joel Sulina. Matapos ang 14 diyas na quarantine period kan mga police field trainees gikan sa Regional Command Campaign Bicol, nayaon sa syudad ng Naga ngunya nakadeploy, pinagtaltak ang mga ini sa manayong lain na area asin checkpoints kag Naga City Police Office para makatuwang sa pagmantinir kang pasi orden. Sigud kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bongon, spokesman kag Naga City Police Office, bilang parte kag Naga City IMT Security Task Force, nagdispatch siya sinda ng mga police FTP basado sa guidelines kang lokal na gobyerno asin kang IMT para man makadugang sa numero ng mga pulis sa mga border checkpoints, pagpapatrolya asin checkpoints sa mga barangay, kaibaan sa indang mga team leaders na organic member kang 4 na police stations kang Naga City Police Office. Few days before, after na mag-abot sindaig di sa Naga, kapag gatod sindaig di kan, pinahatod di kan regional office ining regional training school after their 6 months of public safety basic recruit course sa Laog kan training center. So continuous sa indang training, 1 year yan, another 6 months outside as field training program personnel. Pigbarang-abangan sa enterong main municipalities, police stations, and cities sa enterong Bicol. Kabali ng Naga, pinadarahan kita ng 95 na personnel na FTP, mga police trainees. A few days after they arrived sa Naga, consider na niya kita sa ACQ kadto. If I remember it right, mga March 19, pa siya irarom sinda sa quarantine, 14 days quarantine. Mandatory yan, kasi sabi yun, protocol yan, kasi ito yung pinapautob na ECQ. Ano po, recommended by our local chief executive, by the mayor, and of course, kansa tuyang city director ka Naga City Police Office. So, 14 days, nagtapos sinda kan Domingo, kan pizza 3. Kaya kasunod Lunes, pizza 4 kan Mayo, they were dispatched again sa field, sa particular sa patrolya, na makakatabang ka sa tuyang mga organic personnel sa Naga. Ano po. Igawang pigpakwen sa may control points, sa checkpoints, sa mga strategic places ka Naga, to ensure na makatabang, hoping na makatabang sila sa pagpautog sa tuyang quarantine protocols, lalong-lalo na ining sa social distancing, sa mandatory wearing of mask, kasi iba pang pinapautog.
Liwat man na nangaputan ang kapulisan sa publiko na sa lindong kang GCQ, yaon man giraray ang limitasyon sa paghiro kan tawo. Dawa pa nga ni pinagbuksan na ang ibang mga establishmento asin stricto mang giraray na ipampasunod ang guidelines kang IATF, Gobyerno Nasyonal, asin kang IMT kan syudad para man malimitaran ang volume kan tao asin maibitaran ang second wave kang COVID-19 na huma sa salud kang mga syudadano. Kasi may pulis yan, umayo, may nagbabantay yan, umayo, yaon dyan si teacher sa classroom, yaon dyan si teacher, umayo, dapat kita magtultol para ba kung sa sadiri, kundi para sa gabos. Kaya lang, yan, matatagas ang payo, haramtayan, pero modesty aside sa Naga, ako masasabi ko sa kuyang assessment, 80% kan tao sa Naga, mga disiplinado. More or less, arrogant. 80%, siguro very minimal percentage lang, mga 20 or less, ang talagang mga pasaway. Ito matatagas ang payo. Siging kuruntra, kinukontra ang sadiri, kinukontra ang kasuguan, siging diskusyon, siging komento, manangay na itatabang, mga arugayan. Kaya, arkan nagluluwasan bigla pag GCQ, they were thinking na okay na gabos, which is wrong. Di ko manggari kitang pinapautob na kaya po manggari ko mang quarantine pass giraray, kung within Naga City itself, pero transferable na arantayan na maski sisay sa kapamilya, sa household pwede nang gamiton. Pero saro-saro lang. So not everybody should go out during this time. Saro-saro manggiraray and dapat kontrolado ito manggiraray, hiro kan tao. That's why, ikaw nagbabati ko sa tuya, sa Naga, arantayan ka boss. Grabe nga yung higpit sa Naga. Yes, because padangat kan pulis, padangat kan LGU, padangat ang sa tuyang sadiri, padangat ang mga taga-Naga. Para sa Naga Ngunya News, Joel Sulina. KNN News. Headlines. Ngunyan. Inhuli sa mga dagmang na numero ng auto na nagruso sa Naga mga traffic lights sa syudad. Balik operasyon na. Detalyas giraray halik kay Joel Sulina. Balik operasyon na ang mga traffic lights sa laog kan syudad ng Naga matapos ang pirang mga semana na pinagpundo ang operasyon kay ni. Accommodate sa ng mga bihikulo lalo na kang panahon kang ECQ ang nagaagi ng mga bihikulo sa tinampo. Martes, sa naging urulay kang Naga City IMT COVID-19, ipinaabot mismo ni PSO Director Rene Gumba ang incident commander kang IMT na babalik na sa operasyon ang traffic lights sa kasentruhan kan syudad. Komodakol na ang nagagamit kan tinampo ng mga motorista asin bihikulo. Huli kay ni balik naman sa operasyon ang mga miyembros kan Traffic Direction Control Units asin Ordinance Enforcement Units kan Public Safety Office. Alagad, nilinaw man ni Direktor Gumba, prioridad na i-enforcer ngunyan iyo ang ordinansa para sa paggamit ng face mask, social distancing, mga pinagmamando sa General Community Quarantine Rules and Protocols asin da ipakabali ang Towing and Wheel Clamp Ordinance kan syudad. Sagkod na da ipatotalmenteng nalilift ang barikada sa palibot kan Naga City People's Mall. Para sa Naga Ngunya News, Joel Sulina. Nagtaunin subsidiya sa mga miyembros konsumidor ngunya na bulan na Abril o kanakaging bulan na Abril. Detalya sa Licky Don Jimenez. Nagtaong subsidy ang Camarinesor Electric Cooperative o Casureco 2 para sa gabos na residential consumers sa laogan sa indang jurisdiksyon para sa bulan nin Abril. Iniparte kan tabang na pigtatao kan Casureco 2 para sa indang mga konsumidor sa taho kan nagpapadagos na problema kan nasyon sa COVID-19. Sigun kay Riner Bukaya, tagapagtaram kan Casureco 2 na pagdesisyonan kan manamiento asing konseho kan sa indang kooperatiba na tauan nin subsidiya na 20 kWh ang gabos na residential consumers sa billing sa bilog na bulan nin Abril. Esperso ini kan kooperatiba tanganing gabos mabinipisyaran asin bako sa nang ang lifeline consumers o ang nagagastos nin 0 to 40 kWh sa sarong bulan siring kan hagad ka National Electrification Commission. Ngunyan po, napagkasurunduan, tabaho man lang po baga itong mga lifeline consumers ang apektado po kang ECQ and ngunyan po sa presidente GCQ na po. Masasabi ka na itong mga nagkukonsumo ng 0 to 40 kWh, iyo po ito si mga poorest of the poor na inaabot. Kaya lang sa parte po, kaya kan sa itong kooperatiba, marahay na po, nagabos na taanan,
mag-poorest of the poor ka o kaya sa middle class o nakakaangat ka sa buhay. Ano po? Kaya note me na gabos na pong tahanan itong 104,000 na mga member consumer owners na residential consumer. Kaya nagka-amount po yan sa 17.5 million. Apara digdi, pigtawan kan kaso rekodos nin palugit na sarong bulan ang mga konsumidor na iguan due date kan magpuon ang enhanced community quarantine kan bulan nin Marso hasta Abril 30. Buot sa bihon, mayong isasangat na penalidad sa mga daipa nakakabayad kan sa indang bill sa mga nasambit na bulan. And halimbawa po ngayon, hindi ka po nakabayad, dinuli po nasa erarong papagkita ka nakaaging ECQ, hindi ka po nakabayad nga sa imong bill. Ning March in April, dahil ka po sisingilo ng penalty and hanggang po dahil mo na sisettle itong sa imong babayadan sa kuryente. Ano po, dahil kita masingil ng penalty, dahil pa po kita ma-impose ng disconnection. Gusto sabihin, dahil ka pa po puputulan. And kung dahil ka pa po talaga nakabayad, halimbawa po kaya March and April, ika po tataalampan kan sa itong kooperatiba na pwede ka mag-partial payment. Hanggang kumpira po sa imong kakayahan na maibayad po sa samuyang kooperatiba sa Kasureco 2. Katakod kan pagbayad kan bills. Pigsaysay pa ni Bukay na bukasan sa indang opisina sing collection offices. Alagad temporalmenteng pigsuspindiran operasyon kan sa indang mobile collection sa syudad ng Naga. Ang satuyang collection offices, mga collection offices na kabali po itong yaon po sa kanya-kanyang municipalities. Nagbukas na po, May 4 po ang pagkolekta ng gabos ng mga area offices. Kabali po, ini yung sa main office kang Kasureco 2 na nasa laog po kan syudad ng Naga. Maapon po ang pagkolekta, alas 8 ng aga, sagkod alas 4 ng hapon. And itong satuyang mobile collection na tigkukondusir sa laog kang syudad ng Naga, yan po temporary menteng, suspender po muna sa kadahilanan na ang Naga City po baga igwa pa po standing positive sa COVID-19 virus. Pero po sa area offices kang Kasureco 2, si mga collection centers na po duman, padagos po si pagsasagibo po ninda ning mobile collection. Pigmamantinir man subuot ninda ang implementasyon kan safety protocols, siring kan pag-require sa mga konsumidor na nagbabayad, asin sa indang mga empleyado na magsulot nin face mask, asin iba pang personal protective equipments, siring kan face shields. Pig-share man subuot nindan mantinidong pag-utob sa social distancing, asinan pag-check ang temperatura kan mga naglalaw sa indang opisina tanganing maasigurar na salbado sinda kontra sa COVID-19. Pwede man subuot na maghulog ng bayad sa iba pang paagi, siring kan mobile banking asin iba pa. Mientras tanto, sa ibong kan sufficienteng supply ng kuryente ngunyang tig-init, asin general community quarantine, sigun kibukay, pwedeng paglaoman kan residential consumers ang paglangkaw kan sa indang bills huli sa halangkaw man na demand kan kuryente sa kanya-kanyang harong. At iraran kita kang ECQ and GCQ, ngunyan po medyo sufficient sa tuyong supply ng kuryente. Ninuhuli po yan sa si mga commercial establishment po, hindi pa man po sila nag-ooperate. Gusto sabihin, sufficient sa tuyong supply, kaya lang ang nagiging problema po kayo ni, ito man sa may parte ka mga residential consumer, itong majority kang mga residential consumer ngunyan, medyo halangkaw sa indang demand sa kuryente na nagkakausap po ng paglangkaw at yung pag-triple kan sa indang babayaran sa kuryente. Kaya ngunyan po na bulan na April and May, asahan na po talaga na mataas. Kaya isip pa nga po danta po na dawa po nga ni yaong kita sa tuyang laog ng harong. Magkaigwaman po giraray kita ng sistema po sa paggamit yan sa tuyang mga appliances. Nangapudan man si Bukay sa mga namamanwaan siring mas sa mga aki, nalikayan ang pagpapalayog ng buradol, tanganing malikayan ang mga daipiglalauman na power interruption. Sa gabos na member consumer owners kang Kasureco 2, iwasan ta po, sarap po ini sa nagiging problema ta po ngunyan. Ito pong pagpapalayog ng mga buradol sa Ranggola, na nagkakausap po ng pagkaigwa po ng emergency power interruption sa mga lugar po, hindi sa Sudad Naga, sa pagtarahit pong Banwaan. Hindi po kaya ang pagpapalayog po kayo ng mga saranggola na nakakatama diba sa tuyang linya ng kuryente, nakula po ini yung porsyento na possible na pwedeng magkaigwa ng problema ang linya ng kuryente, pagputok po kasi sa tuyang mga fuse, distribution transformer na nakakabit po sa tuyang linya ng kuryente. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Iyan mga tugang ang mga bareta nagkatiripon kasatuyang Nagangunyan News Team. Mabuelta po kita para sa Urulay, Banwaan.
Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, ika natatanyo, itapil ng andam. Nagenyo labanan. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Who says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinuprubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita gabos na nagenyo, magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik nilay ang ugma sa naga. Dawat pa may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, itig sana ang paninindugan. Nagenta, nagbasta, ika natatanyo, itapil ng andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasarigan, igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilay ang ugman sa naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenta, naibasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Nalalauma sa sarigan, nangangataman, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwa.
kita sa programang Anagang Unya. Yaon na po kita sa Urulay, Banwaan. Ini po ang sa inyong lingkod, Alan Rayondanga. Ini man po sa Roy Sandamon, magribanan po kita sa good alas 12:30, alas 12 lang. Alas 12:30. Okay. Yan. Sa ngaran po kasamuyan kaiba ng Kate De Lovieres na igungunya na kamatian. Para kay katabi amiga, kita po na po ang mga programa digi sa Urulay, Banwaan sa Anagang Unyan. Partner, mga magkapirang bagay, ngunyan, kansuod ma, nagtapos na kita distribuer katong inaapod na border work pass. Okay. Ngunyan na pagkaaga po mga tugang, sa Urulay po kang incident management team, ipapautob na po itong mas igot na border control. Ninhuli po kumbaga itong sa tuyang pagtao katong supposed documents duman sa mga maralaog sa naga tapos na. So para lang po sa pagkaklaro mga tugang, ini po si mga pwedeng magralaog sa border kanaga, partner. Okay. So yan, itong mga nagtiripon digdi na nagkuruaning kung ano-ano mga work pass, Work pass, oo. Iga pong mga, pero ang tinauta lang partner sa pagkaklaro ang tinatauta lang po si border work pass. Mayo man kitang ibang tinataong pass. Mayong travel pass. Okay. Mayo ni kung ano-anong pass. So itong masaod dai pa to. Iba to partner. So para po matukar ta mga tugang, para po mas klaro, ini po si mga pwedeng maglaog sa naga sa iraron po kan GCQ. Iga pong koordinasyon kitang pinagiribo ang sa itong IMT, ang sa tuya pong alkalde, sa IMT man kang Camarines Sur. Para po sa pag-implementar kasatuyang maninigong lakdang sa mas igot na pagbabantay kasatuya pong border control. In particular po itong border kang Pili, border kang Milaor, border kang Kanaman, as in border kang Kamaliga. So ang gusto ko sabihin, itong individual na masaod, mayo pa yan, mapagkita ka yan. Hali sa luwas kang naga. Dahil pa yung partner. So inilang mga tugang ang pwedeng magralaog sa naga. Okay. Primero po, as practice during the ECQ, ito pong may mga emerhensya. Pwede po ito maglaog sa naga. Okay. Mapabulong, malaog sa naga, may emergency, kay po isugod sa ospital, mabakaling emergency medicines, pwede po itong palaogon sa naga. Okay. Igwa po ning mga medical team, tabi partner, na nakaantabay dyan sa mga border. Okay. Kung igwa pong question manungod sa emergency medicines, kung dapat bang palaogon sinda emergency yan, igwa po ning nakaantabay na mga medical personnel ang satuya pong City Health Office. Hinda po ang masabi sa satuyang Security Task Force kung papalaugon o dai itong mga tawong ito. Kung indeed, emergency ba siya. Yan. Panduwa tabi partner, kung kaipuan mong i-confine sa imong digi sa hospital sa naga, kaipuan mo lang po magpahiling ning hospital referral o endorsement. Hali duman sa imong municipal health officer or duman sa RHU, itong Rural Health Unit. May mga doktor po baga dyan, kung kaipuan po nito magpa-confine sa naga, talagang daiyang kaya dyan sa indong mga district hospitals. Dai po kaya kan sa indong MHO. So, kaipuan po nitong espesyalista, kaipuan po nito magpahiling sa klinika o ospital na yaon sa naga, kaipuan po nito itong hospital referral. Or endorsement hali sa doktor. Tama. Po. Pero sa mga munisipyo kaya baga partner, igwaman mga doktor. Igwang MHU, igwang MHO, igwaman ng RHU. Mga doktor. So, makakuha po kamo dyan. So, iyo lang po ito ang ipapahiling nindo sa border control na kamo po may referral para magpahiling sa mga hospital sa naga. So, itong referral na ito, hali saan maghali ito? Sa doktor partner, duman sa Municipal Health Office. Halimbawa sa MHO. MHO, kung may doktor po kamo, sinda po ang matao ka ito. Okay. Ang sunod po, itong igwang inaapod na IMT Border Pass. Kansuod ma partner, pig-roll out na itong mga bagong IMT Border Pass sa mga manlain-lain pong munisipyo na nakapalibot sa naga. Ito po ito mga tugang, igwa pong border pass, naga po ang nagibo, na pwede pong ipasubli po sa indo kan sa indong mga munisipyo. So, pwede po nindo itong gamiton para magbakal ng bulong sa naga,
Pwede po ninyo itong gamiton para magbakal ng panienda sa indong lugar. Gusto pong sabihin, pwedeng paratinda ka mo, kay po anindong maka-replenish yung supply para may maitinda ka mo sa indong lugar. As in, ang sa indong mga ang sa indo pong mga pag-iriba sa barangay o mga pag-iriba nindo sa munisipyo, dahil na magparapasiring sa naga para magsaraod, kamuna po ang mananaod, sa iba po ning border pass para dyan. Mapabangko po kamo, ma-withdraw kamo sa ATM sa naga, iga po ning IMT border pass. Ito mga tugang, ang oras na po katong itinao, kang IMT, tamay bago na partner na border pass na itinao, hinali na po itong oras na halimbawa ngayon ang bulong bagnggi. Mayo na po ito. Okay. Ini po ang oras na kani mga tugang alas 5 ning pagkaaga, sagkod po alas 8 ning banggi. Okay. So pero po may aldaw man giraray. Iga pong mga munisipyong MWF, iga pong mga munisipyong TTHS. So depende na yan sa itong mag-coordinate lang sinda sa Mag-coordinate na lang po mayor kamo ninda. sa indong munisipyo. Ito po kuya na ito, medyo liberalized na po itong pass na ito. Dati po kaya tulo lang ngaya sa wholesalers, tulo lang ngaya sa lima ngaya sa mapabangko. Ito po may certain number na pwede na po itong gamiton. Kung halimbawa po mas dakol ang nangangaipuhan mo niyan para magpabangko, pwedeng ito na ang gamiton. Mas dakol ang mapabangko, di pwede ka magtao sa mas dakol na tao. I-clarify ko lang itong ano mo duman sa masaod partner. Ang sa ininda ito ko kuahon. Halimbawa nag-issue kita sa ibang munisipyo, sa ininda pwedeng kuahon ito. Sa munisipyo mismo partner, depende po kaya. Kung may IMT po ang munisipyo, pwede mo makuha yan sa IMT. Iga pong mga munisipyo na igwang task force COVID, ito man po ang nag-i-issue. So sinda nang mataw kayan duman sa iyo po. Sinda po ang ma-assess kung talagang pwede kang pasubliong katong border pass na di ito. bahala na pala sinda. Opo, bahala na po ang munisipyo kayan mag-distribute. So bali sa munisipyo, ba sa sarong munisipyo, pira ang pig-issue ta sa inda? Depende kay partner. Halimbawa, Kalabanga tamas sa Radakula, mga 25 pass yan. Iyan pati, transferable sa partner. Transferable man siya. Gusto ko sabihin, kung halimbawa, nagsaod ka sa Naga, ning alas 5, sagkod alas 8, nakabalik ka na. Nakabalik ka sa inda, pwede ipasubli giraray si pass. Duman sa masaod na darakulan, iyo po. Pwede halimbawa ka partner, pwede man magibo ang munisipyo ning oras na halimbawa ngaya baga ang inimpas ngaya sa tuyan na pinasubli, ang 10 ngaya kaniyo si pagkaaga gabos lang para saod. Di pwedeng i-schedule na yan. O halimbawa, gabos ngaya na pag Wednesday ngaya, si gabos lang na mapabangko, iyo lang ngaya ang tatawan ta. So bahala na po ang munisipyo kayan. Bahala na po sinda mag-control kayan, bahala po sinda kung ano ang schedule po ninda. Kita po sa Naga, ang hanapon ta lang itong IMT border pass. Anyway, transferable man, so anytime. Anytime po. Basta po between 8 alas 5 po ning pagkaaga hanggang sagkod alas 8 po ning pagkabanggi. So yan pala niyo duman sa curfew, nakaano pala sa curfew hours. Iyo po, kasi may curfew pa baga ang Naga na alas 9, sagkod alas 5 ning aga. Correct. Pero partner, ang probinsya pala ang curfew alas 6 ning banggi, sagkod alas 6 ning aga. Yan ang curfew kang Camarines Sur. O di bahala na sinda. Bahala na po kamo kung ano po. Pero kita po sa Naga, garo po ang pagkaintindi ko tabi partner, kung may border pass man na mapasiring sa Naga, garo exempted man sa garo may urulay man si mga alkalde na pag may border pass man, exempted man sa curfew. May babakalon nga ning essentials. Okay. Sunod po kani border work pass. So makakalaog po si may mga border work pass. Okay? Ini po si mga tao na igwaning trabaho sa Naga. Tagaluwas po kamo nag-i-star po kamo sa luwas kang Naga. Alagad ang sa indo pong trabaho yaon sa Naga. Tinugutan na po na magbukas ang sa indong negosyo sa Naga. So matrabaho po kamo, hali kamo sa ibang munisipyo, malaog kamo, kay po anindong border work pass. From the very name tabi partner, border work pass ini. Para po ini sa paglaog sa border. Okay. Si mga taga-Naga man na igwang trabaho sa ibang munisipyo, maluwas ngaya siya. Kaipuhan niya manggianin border work pass, takong malaog siya giraray sa Naga. Pero po, kumapuli siya. Pero kung dahil man siya po mapuli, alimbawa, nagpuli ngaya siya ngunyan, na aldaw, pero mga sarong bulan ngaya siya sa Iriga.
Dahil naman po kay puhan ng border work pass. Iyo. Ta siguro by that time partner, lifted na siguro ang Lifted na. GCQ. O baka may GCQ man, pero mas lighter na ang restrictions. Okay. Pero mga tugang, ini pong border work pass sa pigpaluwas ng Naga, dahil po ini pwedeng gamiton as work pass sa ibang munisipyo. Ano po, gusto pong sabihon, dahil nangangulugan na nagtao ang Naga ng work pass, Gagamitin mo sa ibang gagamit, para alam mo makalagda. nga, i-insister mo na pwede kang maglaog sa Iriga. Kasi po, pwede man magsabi ang Iriga, tahali ka sa Naga, taang Naga igwaning COVID positive, dapat mag-quarantine ka man sa mo. Pwede Or ka mambawalan dumahan. Pwede ka mambawalan Depende sa dahil inda. maglaog. Depende sa munisipyo, partner. So dahil mayo dyan ang nagang hand. Mahi pong hand ang Naga dyan. Ang work pass na po na tinao, para sigurado lang na makakabalik ka mo sa indo pong pinaghalian na lugar. Okay? Makikiagi po ngayon ka mo, passing through. Ano? Pwede ka mong, aralo ka mo nakikiagi sa Naga. Probably partner, kana nagkatrabaho sa Kapitolyo, nayaon sa pili, makikiagi piripirmi. Iyo, pag passing through. Pwede kang magkuha ng border pass. Pero nagtapos sa kay kita partner kang suod makang border pass, so dahil na kita kaya nagtatao, ngunyan. Okay. So pundo na po kita kayan. Sumahapot po kita, paano po ngayon tamayo kaming border pass? Okay, may kaming border Kung pass. passing through ka lang. Passing through, o maski nga ni partner nagkatrabaho ka. Ipapahiling mo lang partner si company ID mo. Okay. Okay, company ID mo, ipapahiling mo si mayor's permit mo, ipapahiling mo si sa imong work schedule. Iyan lang po kaya ang kagayon ng katong border work pass. Sa sarong ID, sa sarong dokumento, yaon na partner si schedule, yaon na si lalawgon mo, yaon na si pangaran mo. So di ka na kaipuhan magparapahiling paning kung ano-ano mga dokumento. Oo. Pero kung di ka po nakakuha, yun na itong kada po maagi ka sa border, hahanapan kang work schedule, mabutbut ka, mapahiling ka ng ID, mapahiling ka mayor's permit, kung ano-ano pong dokumento ang pagpaparahaga dun sa imo. Mayor's permit kasi tigtatrabawan mo. Iyo po. Ano yan, original o... Dahil man po, maski Xerox lang, Xerox tapos lang. po sertifikasyon na empleyado katong Kumpanya. establishmento. Oo. Takita kaya partner, ang ginibot adigdiyo ka nagkukuraan ng border work pass, hinihiling ta sa database kang City Treasurer's Office kung may mayor's permit umayo itong mga nagkurua. Kaya po baga mahihiling po din do, baka ulang siyang nag-sticker kita. Pigihiling ta kung pirang empleyado ang yaon sa establishmento. Halimbawa, partner nagkahiriling tadig din na igwag mga establishmento na under-declared ang sa indang mga empleyado. Dati duwa lang, kan nagpapaaram na 10 na ang papalaugon. So, igwa po kitang mga pig nagka-round out na araw kayo na sitwasyon. So, reported na po siya sa City Treasurer's Office. So, na-monitor lugod, ano? Nahiling po duman na may saro pala na kompanya o saro pala na establishmento, declared niya 5, pero kung nagkukuha ng work pass, 45 sinda. Dakulong pala sinda. So, iyon na po yan i-report sa City Treasurer's Office. Okay. Ano lang, isa lang kong hapot. Ano yan? Individual ba sinda? Kung halimbawa, sa sarong kumpanya, 10 kami, pag digdi niya, sasubmit niya gabos si listahan kasi mga matrabaho. Gabos ito individual, igwaning pass. Actually, partner, kan nag-i-issue kita, halimbawa ngayon baga nakulao na kumpanya, igwa tabi partner na business processing outsourcing, dakulon siyang empleyadong tagaluwas ng Naga. Ang ginimo po ninda, pig 3 lang ito. Okay. Let's say 300 ito, gabos. Iyon lang, sarong tao lang po ang nagdara. Dahil po kay puhan na si gabos sa tao magdigdi. Si gusto mo sabihin, pag issue ng ID sa inda. Tigsararo po to. Tigsararo po sinda. Ang form po kang ID, ang form po kayan, ang nag-imprenta kayan, si mga kanya-kanyang mga establishments. Bako man kita ang nag-imprenta. So, ma-imprenta sinda kang ID na ninda. Ma-imprenta po sinda katong form na downloadable. Para po pareho ang forma, sinda po ang nag-download kayan. Kita po, validating lang. Okay. Kaya po kita, sticker sa naman ang nilalaagta. So, dadaraw ni Dadigdi, papa-stickeran. Papa-stickeran lang, hihilingon taman kung talagang si empleyado, segundo man sa memorandum na pig-issue sa iya, kung empleyado man ang ganyan. Good. Tapos hinihiling taman si mga establishmento kung tama man ang pigdeklara nindang empleyado ninda. Okay. Kasi po may mga hinaharapot kita, halimbawa ito pala igwang mga kuya na maski sa diring tao pigiribuhan ng ID.
Baka man pala nindang empleyado. Para lang makalaog sa Naga, giniribuhan ng work passes. So ito po, pigharali ito. Dahil po, dahil man siya empleyado. Dahil po nga ni, sa mayor's permit, aram nan, alam mo, diniklara mo tulo, mangalas ka, ano ta naging pito na. Okay. So igo dyan ba kung empleyado? Okay. Klaro. So yan po. Ang sunod po, si mga nagkatrabaho po baga sa hospital sa Naga, kung may sinda po may mga hospital ID. Dahil na po ninda kaipuhan ng border work pass. Ano? Kung sinda po nagkatrabaho sa hospital, ang sa inda pong hospital ID, ang sa inda pong clinic ID, sufficiente na po 'yan. Kung ano po si pag-implementar sa ECQ, iyo man po giraray mo niyan sa GCQ. Igwa po 'yan mga kairibanan na para sundo. May mga fetchers 'yan na inaapod. Ang mga hospital po nag-issue ng fetchers pass. So, iyo man po giraray ito ang hanapon sa inda. Dati man giraray? Dati man po giraray. Dahil man naghira. Okay. Ito po mga miyembro kang IMT, kang Kamsur, kang Naga, kang mga pagtaraid ng munisipyo, may IMT issued ID po yan. Okay. So, ito lang ang kaipuan ipahiling. Kung ang ini kay partner digid ako digid na ribong, digid sa part na ini, travel order, omission order. Igo kayang mga opisyal kang ibang munisipyo na sinasabi na dapat ngaya makaagi ako, authorized person outside residence ngaya ako. Apor. Okay po na nasa luwas siya, kang sa diri niyang munisipyo. Okay. Po, kang sa diri niyang munisipyo. Pero po kung malaog ka na sa Naga, dapat po igwa kang travel order, omission order. Siring man po kaming mga taga-Naga na official kang Naga, kung madyan po kami sa lugar nindo, dapat igwa man kaming ikapahiling na mission order o travel order. Mapakalabangga ka. Mapakalabangga ngaya ako dahil ngaya makikipag-coordinate ako kay Mayor Severo. Dapat po, may mission order ako halik kay Mayor Nelson Ligacion na ini-endorse ako ni Mayor Nelson Ligacion kay Mayor Severo na ini si Mr. Yondanga, igwang kalakawan sa Kalabanga, igwang iko-coordinate sa imo, kaya palaugaman sa imong border. Okay. Igo pong opisyal na kalakawan. Yun ito si mission order. Iyan po si mission order. Okay. Or pwede man po, halimbawa, mga taga-ibang munisipyo, mapasiring po sa Naga, ma-withdraw, mapasweldo sinda, sa inda pong mga empleyado. Siyempre po, nagkisuldo man ang mga barangay officials, nagkisuldo man siyempre ang mga municipal officials, ang mga empleyado kang munisipyo. Tapos doon sa lugar ninda, mayo ning laman si, mayong laman si ATM. Pwede po sinda mag-travel order, mag-mission order, o mag-withdraw ka daw ng tesorera sa Naga, tangaring may ikapasweldo kita sa mga tao. Pwede po iyan. Okay. So may kaipuhan lang Di po kuning surat. Opo. Dahil po kaipuhan itong inaapod na border pass. Travel order po ini ni Mayor. Kalakawan po ini kang gobyerno. Okay, government activity po ini. So papailing lang yan duman sa border checkpoint. Nasinda po, may travel authority na ma-withdraw sa Naga para pampasweldo ninda. Umabakal po sinda ning essentials. May relief operation sinda. Ang mabakalan niya sa Naga. So kay puan po ninda ning travel order na magbakal sa Naga. Iuman lang po ito. Para mas magayon siguro, pailing mo pa si ID mo sa munisipyo. Pailing mo sa ID mo sa munisipyo. Magayon. Okay na po iyan. Tahanapan man talaga partner ning ID. Ipapahiling mo na talaga itong taong sinusugo. Okay? Ang sunod po na pwede mag-agi sa border, ito pong may IATF na pass. Okay. Ito po bagang ikaw pong mga nakaaragi sa ECQ na may mga IATF pa na ID. So dahil naman po ito kaipuhan pagparahanapan kung ano-ano. Although tabi partner, hahanapan siya ning work schedule kasi pwedeng may ID siya. Pero dahil man siya dapat sample ko kaya ng tabi partner. Igwang mga may IATF ID pero ang schedule niya MWF man lang. Okay. Dapat mayo man siya ng TTHS sa luwas ng harong. So masunod bang ginari sa duman sa schedule niya? Sa work schedule niya. Okay. So kung may IATF pass po sinda duman sa madara ng essential goods. So pwede po sindang paagihon. Madara sindang essential goods. Mahatod diggi sa tuya ning mga bagas, ning mga IATF pass lang po 'yan. Okay. In fact po nakapass lane po 'yan. Alat lang, may
ano ta lang putulon ta lang tabi madaling partner ta senior citizen kay aning concern ni. Okay po. Ako po senior citizen, may sari-sari store ako, may ibang nagsasahod ako dahil ako lang ang nakakaaram kan mga sasahod sa tindahan. Pwede po akong magluwas. Saan daw ini? Naga o Tagasain po siya. Dahil po sinabi digdi kung tagasain ka. Okay. Okay, sige. Lugo. Kung ika po, ma'am o sir, taga ibang munisipyo, masaod ka po sa Naga, ika po senior citizen, taon na tabi partner ni pagkaklaro, sa IATF, tigtutugutan na po ang mga senior citizen na magluwas. Kung ang sa iyang pagluwas, primero, mabakaling essentials o matrabaho. Ninhuli ta siya ang may sari-sari store, pwede siyang magluwas para magsaod. Pero po kung tagaluwas siya kang Naga, makuha po siya katong border pass sa indang munisipyo. Obligado man giraray sa Obligado man po giraray ito. Bako kung quarantine pass kang munisipyo o kang barangay, kang munisipyo po nindo. Iyo taday pa man nga ni pigtutugutan ng individual. Ang taga-Naga po, si quarantine pass man sa nasa loob ng Naga ang itutugot. Anyway, partner, tutukaron taman itong sa internal. Okay, sige. Pagkatapos po kaning border, ulayan ta po. Ano man tong kaipuan ipahiling sa loob ng Naga? Okay, sige. Si sa border po, IATF pass, si mga cargo, si may mga mahatod kaning pagkakan, mahatod kaning medisina, supply, essentials, paroy, bagas. Kaya po po ning IATF pass. Minsan po may food pass nga ni. Ang DTI po nag-issue kayan Okay. Ang DTI. So pwede yan? Pwede yan. Si dati pong ginamit kang ECQ, sa GCQ po, human giraray. Oo. Pero po, ini po si Sarong Hapot. Paano po ngayon kaming mga parauma? May mga parauma po kita nag-aaragi sa border. Nakikiuma, or mauma, maani. Ngunyan pa di partner. Aranihan baga ngunyan. Kung kamo po igwang iga po kamo ning hayupan. May mga origan nga kamo, may mga bakahan kamo sa ibang lugar. Ang kaipuhan po nindo para makabalik sa Naga, or any partner, kung malaog kamo sa Naga, tamay kamo sa Naga, ang kaipuhan po nindo partner, agricultural pass. Makukuha po nindo yan sa Municipal Agriculture Office. Sa Naga man po, makukuha taman yan sa City Agriculture Office. Anong aga doon ninda sa mga kuya na yan, ahensya na yan? Araw lang ni partner. Halimbawa, baga partner, taga-Naga ako. Pero ako partner, may uma ako sa Milaor. Okay? May uma ako sa Milaor, nakikiuma ako duman. Or may sadiri ako dumaning umahan, maani ako duman. Mahatod ako ning pagkakan sa sakuyang mga para tanom. Ako partner, mako ako ning agricultural pass, digdi sa city. Ma'am Edna Bungalonta, sa City Agriculture's Office. Kukuanong ko dyan, iyo man yan ang ipapahiling ko. Pag nagbalik ako partner sa Naga, kumbaga ini partner, ang AgriPass para makabalik ako sa Naga. Ayo. Kung kamuan po tagaluwas ning Naga, may umahan nga kamo partner sa binta ng Pakul. Sa binta ng partner, tagalibmanan ika. Pero ang umamo, may umahan ka sa Pakul. Maani ka na. Pwede ka pong magkuan ng agricultural pass sa Municipal Agriculture Office para po makalaog ka sa Naga. Yan. Sa asin po ang huri ka yan na pwede maglaog sa Naga, ito pong may media pass. Si mga pag-iribata po sa hanap buhay, si may PCOO, IATF, o IMT issued media passes. Iga po kita mga taga-media na daiman inarabot gabos kang IATF ID. Itong alagad, nagbabareta, nagre-report. So, tinarawanan kang IMT ning ID. So, pwede po itong maglaog sa border, pabalik sa Naga. Pero itong IMT ID itong IMT Naga ID, pwedeng harangon ito sa ibang munisipyo. Ito po, pagpalaog lang ito sa Naga. Kung malaog ka mo sa Naga, pwede na itong gamiton. Ang nag-issue man lang Naga eh. Naga man ang nag-issue. Pwedeng di man tuon rahon. Okay? So, yan po ang mga pwedeng maglaog sa border kang Naga. Kung dai po kamo kabali duman sa mga naunang bitan, gusto pong sabihon, dai kamo pwedeng maglaog sa border kang syudad. So, iyo lang po ito ang mga pwedeng mag-aragi sa border kang Naga. Balikan ko lang itong manungod sa Apor Tabi partner. Ining, ano nga niyang Apor? Authorized persons outside residence. So, ano talaga ining Apor na ini? Itong base naman sa ipinalabas na General Advisory ni Mayor Nelson Ligacion.
para duman sa mga may pugol kay inyong apor na iniyo. Ano talaga ang paano talaga sinda makakalaog luwa sa syudad Dinaga? Okay. Ano ang guidelines? Siguro partner, ang hapot mo itong halimbawa ngaya baga driver ini pahinante. Hali ngaya siya sa biyunta ng Albay. Okay. Dumambaga partner ECQ Hali probably hali itong Manila. Okay. May ECQ duman. Okay. Sinda tabi partner, papalaogon man sa Naga. Okay. Ipapalaogon sinda sa Naga. Dayman po sinda pupugulan. Okay. Kung hali ka po sa mga lugar na ECQ, arog kang itong gusto mo sabihin itong may halangkaw na kaso ng COVID or sarong lugar na igwana ng COVID. Ang example kayo ngunyan partner, Tigaon. Okay? Tigaon. Garo na potol kita Johnny. Okay? Dayman. Halimbawa, Tigaon tabi partner. May COVID case naman duman. Okay, kung hali duman partner ang pahinante, pwedeng palaugon sa Naga. Pero po igwalang ka muning 12 oras para ibabaang sa indong pangarga. May 12 oras po kamo, pero pagkatapos po nindong ibabaang sa indong pangarga, balik na po kamo sa indong point of origin o sa next destination na kamo. Dahil po kamo pwedeng mag-uli. Okay. Let's say baga partner, taga-Naga sinda, pahinante sinda, driver sinda, o apor sinda, police, Bureau of Fire, o taga-gobyerno, partner. Kung hali po sinda sa mga lugar na ECQ or mga lugar na may COVID, dahil po sinda pwede magdirektang puli sa harong. Dahil po sinda makakapuli. Di anong gigibuhon? Halimbawa, yaon lang digdi ang harong ko. Let's say baga partner sa ingkang ngaya hali, Ligaspi. Ali akong Ligaspi. Hali ang Ligaspi, ali ako duman, tapos may nagkuha ka ngayon ng gamit, nagdara ka ng bulong, Panaga. Okay, Yes, tutubutan ka partner na ibaba iyan, sabi mo na partner, igwa ka ngayang pharmacy. Okay. Sige, ibababa mo yan. Pero after mo yan ibaba partner, balik ka na sa Ligaspi. Okay. Maski ka po taga-Naga, dahil ka tutugutan kasi hali ka po sa COVID-infected area. Pero kung gusto mo pong magtiner sa Naga, ma-quarantine ka po ng 14 dias. Duman sa PUM quarantine facility sa Pacol. Alam ba bagay ako, abo ko nang magbalik duman. Abo mo nang magbalik. Gusto ko na digdi, madire-diretso na ako digdi. Tayo man lang ito si Pigatod ko. Manaman ako mabalikan duman. Ma-stay ma-quarantine ka na po sa Naga. Yun na yan ang ma-quarantine. Yes, ma-quarantine ka na partner. Okay. Alagad partner arog ka ni. Halimbawa ngaya baga. Alat ka, saan ka ma-quarantine? Sa Pacul, bako sa Harong. Bako sa Harong. Bako sa Harong. Okay. Dumang ka po sa PUM quarantine facility. Okay. Ngunyan, ang sunod kayo partner na hapot arog ka ini. Paano ngaya kung ma-deliver ngaya po kami? Kailan po, banggi na po kami nag-abot. Gusto niyo po magturog. Okay. Pwede po kamong magdiretsyo duman sa quarantine facility kang city sa Pacol. Mapasabi lang po kamo sa Tuyong Border Control na kami po makikiturog sa quarantine facility pagkatapos po na kami mag-deliver. Pwede po yan. Dahil lang kamo po pwedeng magdiretsyo, magpuli sa harong o makiturog sa establishmento na pigdeliveran nindo. O kung kiisay man na kabisto nindo. Iyo po. Kasi po, piglalag taman sa risk itong tuturugan po nindo. Okay? Tapos po, alibaw, nakapaingalo na po kamo, pwede na kamo maghali giraray, balik kamo sa point of origin nindo. Pero bako po sa Naga. So, halimbawa po, hali kamong Metro Manila. Siyempre po, nagbiyahe man yan, partner. 12 oras man yan nabiyahe yan. O baka nga lampas pa. Tadakulon bagan checkpoint. So, pwede na, para makapahingalo sinda, pakababakan mga pangarga, may PUM facility. Makikipahingalo sinda ngayon ng 8 oras, makikiturog. Hali na sinda pagkatapos. So dahil lang po sinda pwede magturog, magtinir, duman sa pigdeliveran o sa sarong-harong na yaon sa Naga. Or urog lang gayo kung may kaibanan sindang kapamilya sa laog ng harong. Pero paano ta masisiguro na itong hali duman sa lugar na may halimbawa may confirmed case of cases of COVID-19 na dahil sinda makakalayaw-layaw digdi sa laogan syudad Dinaga? Partner, actually, kuyan, digdi po naglalaog itong maksuguntang community reporting system. Sa tuya, partner, actually, kansubang gilang, Na iba pwedeng bantayan yan? Na iba pwedeng bantayan?
Ay, kita partner, alam ba, makikiagi lang? Oo. Pass through? Actually po, sa passing through na mga drivers, makikiagi lang sa Naga, may nakaabay po dyan na motor. So, bantay ta po, dahil sinda mababa sa Ibig Naga. sabihin, halimbawa, nagpiling ako, may deliver ako, apor ako. Okay. Ma-deliver lang ngayon ako dyan kung sa ina butika, may dideliveran ako mga bulong. Di ba pwedeng bantayan niya ka mga otoridad para masiguro na talagang ma-deliver lang Igwa sa partner, igwang pinapadara na representative. Halimbawa ka partner, ang sabi niya sa border, ma-deliver ngayon ako. Pasensya na po, mangaran kita ning, 10 lang po ini ha, 10 lang po ini. Sabihin talaga baga partner, Mercury Drug. Okay. Or South Star Drug, or Parmasya Uy. Haliin mga medisina yan partner, essentials yan, dahil mo yan pwedeng pugulon. Okay? Essentials, dahil pwedeng pugulon. Halimbawa, ma-deliver, masabi lang sinda, ini may ma-deliver dyan sa lugar nindo. So, halimbawa nga baga partner, ang may sakop ngayon kang sentro ano yan, substation 1? Ano yan? Iyo. Station 1 ano? Station 1. Aapo na ng Station 1. May ma-deliver dyan sa Indo, pakibantayan, digdi ibabaan ko yan. Igwayaning, ang sabi ninda, anong na oras sindang mababa ka yan, so paki-check na anong na oras dapat magbaba yan. Okay. Basta ang importante, pagka-deliver niya kadto, with regards kang oras, basta pagkatapos kayo ito, maluwas Hali po siya, hali siya. Pero po, sagkod 12 oras lang, yun ang pinakahalawig niyang pwedeng gibuhon. 12 hours, nagibuhon niya ang sa iyang pagdiskarga kan mga goods. Manamang garong malampas na sa 12 oras. Grabe naman. Actually, maya naman nagalampas talaga partner. Okay? So, yan po siguro partner, dumang kita sa internal border control. Okay, internal. Igwang pigpaluwas na partner na mga color-coded quarantine leave passes ang syudad. Color-coded ini mga tugang, ang pink, ini po mga tugang, ang kaibahan ka duman sa dati, apuera kang color-coded, ini po masalaba na ang oras. Okay. Longer na po ang oras. Ngunyan po, igwanang basically 7 oras ang kada pamilya, kada household na makasaod o maka-avail ng service. Ito pong kulay pink, MWF ito mga tugang, alas 5 ning aga, sagkod alauna po lang ito ning hapon. 5 to 1. Okay? Ito pong puti, alas 12 ning udto, sagkod alas 7 po ito ning banggi. Ano yan? MWF Manggiraray? MWF Manggiraray yan, partner. So, 12 to 7. Opo. Ang green, TTHS, Martes, Huwebes, Sabado. Alas 5 po ning aga, sagkod alauna yan ning hapon. Ang yellow po, TTHS Manggiraray, alas 12 ning udto, sagkod alas 7 po ning hapon. Asin po, igwana kitang pinaluwas na special leave passes para duman sa mga senior citizen na mayo po ning kaibanan sa harong. Mayong masusugo, partner. Okay, klaroon ta po yan. Ang special leave pass po, bako ini-intended para sa gabos na senior citizen. Okay. Po. Dahil po nangangulugan na gabos na 12,000 na senior citizen sa Naga, tatawanan po kaini. Dahil po. Ang tatawanan lang po kaining special leave passes, itong senior citizen na mayo man lamang kaibahan sa harong. Mayo siyang masusugo. Sinda na lang mag-agum. Kaya sulo. Sulo na lang. Igwa po, pwede man igwa kang makuapo, pero 8 anyo, sa dayo nga ni pwedeng suguon magluwas. Minor di edad, dayo nga ni masugo. Masusugo. So, sinda po ang tatawanan kaini. Bako po itong mga senior citizen na may kaibanan na pwede man mag-asikaso para sa iya. Tandaan ta po mga tugang, nasa quarantine pa po kita, community quarantine pa po ini. Na dahil man po gabos kay puan magluwas. Pandua po, ang rason kaini, ang senior po baga, sa classification, vulnerable sector. Yan po kamo duman sa high risk. Madaling makaputan. Madaling makaputan kaning helang, mas maloya po ang sa indong resistensya. Kaya po kamo pigi-ingatan na kumbaga dai ma-infect. Sabi nga ni duman sa pag-adal, inida ang mga aki na 0 to 20 asymptomatic. Makukusog ang resistensya,
dahil man nagluluwas ang simptomas, pero ngayon sa mga advanced ang age, sa mga senior citizens, pwedeng magkapot ng partner ng pirang aldaw, tapos magiging ano na ang simptomas, ano. Ang aatake partner ka ining COVID, ito talagang maluya ang immune system. Okay? Alat ka, may oras basinda? May aldaw basinda? Ang senior Igo partner, depende sa barangay kung anong itatao sa indang aldaw. Si mga senior citizens. So, ang oras? Nakadepende din sa barangay. So, bahala na po ang mga punong barangay ang mag-determine. Nasa inda na po yan kung may MWF, kung TTHS, kung duwang aldaw lang, o sarong aldaw lang, itatao sa indahan mga barangay. Nasa barangay na po iyan. Ang pagpanaw ka ni Yutabi partner, paano ang sistema? Bahala na sinda o anong... Si mga barangay po, may kanya-kanya na pong strategy. Igo po mga barangay na pigharong-harong, may mga barangay pong tapos na. May mga barangay po na dahil igwaman quarantine leave passes itong iba, kinukuhaan na diretso sa barangay. Pigre-rebayan lang. Re-rebayan lang. Re-rebayan lang, exchange, kumbaga exchange leave pass lang. Igwa kang leave pass, itao mo si leave pass, re-rebayan ka kaning bago. Okay. Kung si Mayo pa, halimbawa, dahil pa natatawan, dahil pa inaabot. Si dati pong leave pass ang gagamitin mo. Si dati. Si dati pong leave pass ang gagamitin mo. Okay, good. Kung dahil ka po abuton, halimbawa po si leave pass mo sinasabi lang duman na alas 6 sagkod alas 12 lang, o ito po ang dati mong oras. Si dati mo lang. Si dati mo lang na oras. Pwede pa lang si Puti, Manggiraray. Pwede mo po si Puti. Kung dahil ka mo inabot ka itong bagong quarantine pa sa... Iyo po, pwede pong gamitin. Tigluwas ko niyan, ito. okay. Pero po, sabi nga ni Kayan, ito kaya pong bago, mas mapadali, ito po kaya, garo po, sagkod lunes na lang ang pagpanao ka ito, tangarig po, na mas madali ang pag-implement, partner. Ini po kaya nga ni color-coded, halimbawa baga partner, MWF, alas 9 ning aga. Dapat po, ang gabos na mahiling kan mga law enforcers kulay pink na passes. Pag ikaw po dyan ibang kulay, gustong sabihin po kaya, may violation, sinagluwas, bako niyang oras. Tama. So para po mas marikas ang pag-implement kan quarantine protocol sa laogang syudad, color-coded. Ikaw po mga munisipyo partner, pareho man ang gibo, color-coded naman ang leave passes. Okay. Ang Milaor po, aram ko, color-coded naman ang leave passes po ninda. Okay. So, may mga kadako lapot digdi. Sige partner. Ano ba? Pwede ba ining ilulusot? Ining hapot? Iyo. Inilang partner sarong sige. May nag-arabot po sa tuyang bareta, natigpa para si retardaa ang ibang empleyado sa mga internal border checkpoints. Ito po mga nasa barangay checkpoints. Okay? Pigahanapan da po ng border work pass si mga empleyado na mga taga-naga, pero ang opisina nasa Nagaman sana, pigka para hanapan ng border work pass. Okay. Mga tugang, daipo kaipuhan ng border work pass ang mga taga-naga na nagkatrabaho po sa laog ng Naga. From the very name, border work pass po ini. Gusto pong sabihon, border kaya nga ni border. Sa border, gusto sabihin po, si border, bako po ning border kang barangay, let's say nga border nga kang Dayangdang, saka border nga kang Tinago, bako po yan. Ito pong border kang munisipyo, political borders po ini, Sinaga, sa ibang mga munisipyo. Dahil mamangkitang border digdi sa Laugang na. Ay, mamangkitang border sa internal po yan. Checkpoints lang po kita. Iba po ang border control sa checkpoints. Okay? Si checkpoints sa po, ang hahanapon lang po din kung taga-naga yan, ID niya lang po sa kumpanya, sa ka-work schedule. Okay na po iyan. Dahil po kayo po haning border work pass. Kung may border work pass po yan, gustong sabihin kayan, bako iyan taga-naga. Ano po? Bako iyan taga-naga. So, iyo lang po yan ang kaipuhan po nindong hanapon sa satuya pong mga empleyado. Sa laogkan, Naga, na nagtatrabaho po sa laog man kang Naga. Halimbawa kita partner, na ba? Kung pag-uog ko ron, ang kaipuhan taman lang ipahiling ay dita sa kumpanya. Na nagkatrabaho mo lang kita sa Naga. Dahil mga kita nagluluwas baga. Kining border. So, mayo ka man dapat ipahiling na border. Tadi kami nga nag-agi sa border. Correct. Tama. Na border. So, iyan po, pagkaklaro po iyan, dahil po kaipuhan ng border work pass, kung ika po taga-Naga, o nagbo-board ka sa Naga, asin, ang trabaho mo, nasa loob man sa nakang Naga. Correct. Dahil ang policy kaya, mga tugang, iba man, kang policy, digdi sa Naga, si policy doon. Kaya nga ni may border. Correct.
So, partner ba kami mga hapot dyan? May hapot digdi. Anyway, paano po si mga senior na nagtatrabaho pa? Paano makahagad ng senior leave pass? May man pong senior leave pass. Ay po, ito pong mga senior citizen na nagtatrabaho pa, dahil po nindo kaipuhan ning leave pass. Okay. Siring man po si mga empleyado, dahil po Basta kaipuhan ning quarantine leave pass. ID. Para magluwas. Company ID lang po ang kaipuhan ta para magtrabaho. Pagklaro din yung partner, dai kaipuhan ng quarantine leave pass kung kamo po matrabaho. Ang kaipuhan po, company ID as in work schedule. May na pong ibang kaipuhan. Ang quarantine leave pass po kung mabakal, masaod, o ma-avail ng serbisyo. Yan, oo. Paano po kung may aki na estudyante gusto umuli na nagbo-board lang digdi sa Naga? Maluwas, gusto sabihin partner, Maluwas hali siya. sa Naga, Oo, maluwas. mapuli. Oo, Pwede na po magpuli, bahala po kamo. Pero po din na siya pwede magbalik sa Naga. Ano po, during the period. At baka ang sinasabi niya, paano kung hagadan siya dumaning itong malog sa Border Maninda. Oh, border Kaya po Maninda. dapat po nga ni kayan, kung i-coordinate po nindo duman sa receiving So ang gigiboninda, dapat hindi manggiraray para mag-coordinate. Para po may coordinate duman. Okay. Pero yung kaya partner, napag-ulayan niyang actually ka mga mayors, katong nag-MNDC okay. meeting. Kumbaga, ano na yan sa inda? Ang problema lang partner, si Kadaklan na Urula, si Kadaklan na alkalde, ang Urulay, status ko. Taara mo nga mayor son, kung hali nga sa imo, may COVID man nga baga sa Naga. Oo. Kita partner ba yung problema? Huwag nga ni kitang makapuli na yan. Yang gusto sabihin, bahala sinda kung papalawagon sinda duman sa kaya po munisipyo. ang tama pong gibuhon is mag-coordinate sinda duman sa munisipyo. Si munisipyo po sundoon. Okay. So, aki digdi. Para po makapuli sa munisipyo. Kung mag-impose po ang munisipyo ng quarantine, masunod po kamo duman. Ano? Kumbaga, bahala naman si munisipyo na magpautob kang gusto ang kang guidelines ninda. Kita sa Naga, may COVID positive man. Correct. So, pwede kitang sabihan kang ibang munisipyo, oy, alat lang Naga, hali ka sa Naga. So, dapat mag-quarantine ka man. Iyo. Okay? So, pwede man nga ni sinda partner magsabi, oy, hali ka mong, oy, si mga nagkatrabaho haling Naga. Dahil ka mo pwede mo na magralaog sa muya. Pwede sinda magsabi man kaya. Iyo. So, depende sa inda. Depende man sa inda. Kung anong guidelines ninda. Okay. Okay. So, iyan. May public transport na po ba? Labas-pasok sa Naga? As of now, Mayo pa. Public transport partner, may dry run na po sa Lunes. Dry run po ini. Gusto sabihin po, pag dry run, dahil pa po ni Madalagan. Pupulbaran pa lang. Okay. Dry run. Ang Urulay po, subago, itong mga ibahaba partner sa border, itong daipman kay puhan nakasakay sa bus. Tagarutukutan na partner ang bus. Okay. Halimbawa, bagay partner, ano tong mga lugar na picturegutan? Kamsur lang kaya partner eh. Kamsur. Alat ka, bago yan. So, ang public transportation digdi hali dyan sa Bicol Central Station within Kamsur sana partner. Sorry partner. Within Kamsur sana ang ano ninda. Kung ba gusto ko sabihin ang travel. Iyo po. Tayo man lang po karon tinugutan kang LTFRB. Ang ngunyang kaya baga mga tugang nagluluwas ngunyan during GCQ sa ECQ. GCQ. Garo nagluluwas, ang special permit mahali sa LTFRB. Kaya garo pwede maggibo ng mga bagong ruta. So, gusto sabihin, base sa guidelines kang LTFRB, so mapang from Cam Norte to Naga, Cam Norte. O yan partner. Ang mga tutugutan na, ito lang tabi partner, ilang tabi dyaning province of Camarines Sur. Okay. Ito pong haling Iriga, ibababa po kamo sa boundary kang Del Rosario. Okay. Okay. Although ini mga tugang, ibababa mi po sa boundary kang Del Rosario, itong bawal maglaog. So, anas boundary lang pala. Correct. Anas boundary lang partner. Pero araga ni partner. Okay. Halimbawa baga partner, so bago pig-urlayan yan sa IMT. Halimbawa baga partner, ang sakay kang bus, gabus man may mga work passes. Okay. Di pwede maglaog sa Naga bako. Oo, tama. Igwa ngayon dyan baga partner ning duwa na O4, ang apod U4, mga unauthorized persons outside residence. Ang daradara niya lang partner, quarantine pass, kang munisipyo ninda. Okay. Ibawal bagay sa Naga. Ito pong duwa, iwawalat ito sa border kang Naga.
Ang papalaugon lang po itong may mga legitimate na passes. So papalaugon po sinda partner pasiring duman sa Bicol Central Station. So duman sila ibaba. Duman sila ibaba, para po siyempre para conveniente. Si mga tricycle nakaarabang naman duman. Okay. So, pero ano mangyari duman sa duwa? Papabalikon sinda? Papabalikon sinda. Okay. Papabalikon po sinda. Kaya po mahalaga tabi partner na kung mayo man po kamong kalakawan sa Naga, bako man po kamong kan sabi ta sa bago, dai kamo kabali duman sa mga tawong pwedeng maglaog sa border, dai na po kamong magsakay. So dai nangangahulugan na nagbukas na ang biyahe kang mga public transportation o PUV, dai nangangahulugan na si mga unauthorized person pwedeng maglunad duman, mag-ikot-ikot o magpasiring sa ibang munisipyo o digdi sa Ciudad de Naga. Correct. Tama ka. Okay. And ang tutugutan lang, partner, kung di po ko napapasala, mga buses lang. Okay. Dahil pa po pigtutugutan si jeep. Oo. Dahil po tinugutan kang LTFRB. Bus lang pala ini. Bus po ini. Bus po ini. So po tutugutan po ini maglaog sa Satuyang Bicol Central Station, pero po ini mga authorized lang talaga na maglaog sa Naga. So iyan lang ang pwedeng maiasugurar. Kaya po, kami po, this early mga tugang, nag-i-intensify kita ng information ta partner. So klaro yan, ha? Oo, nag-i-intensify kita partner ning information na kung kamo po unauthorized person outside residence, day kamo otorisado, mayo kamo duman sa mga naon ng bitantang pwede mag-agi sa border kang Naga, mayo kamong agricultural pass, mayo kamong IATF pass, mayo kamong travel order o mission order, mayo kamong IMTID, mayo man kamong media pass, mayo man kamong emerhensya, day man kamo mayo ka maning hospital referral, mayo ka maning IMT border pass na hali sa indong munisipyo na itong tinuokang Naga, mayo ka man tabi partner ning border pass o company ID na may work schedule, day ka man partner ng travel order. Day ka na po magdagos. Sa kunday po, papababaong ka sa border, sayang lang si pamasahe mo. bako lang partner, isa yung masundo sa imo sa border. Sa mangyayari partner, aapudan ang sa ibong munisipyo, ipapasundo ka. Okay. Kaya po, dapat po, dai ka na po maghali duman, takunday po, dai ka man sana makakadaog. Kung mayo ka man sana Walang taka-partner sample. Di ba ikaw mga taga Sipokot na nagpasiring sa Naga? Itong naglunad ito sa sa PNR. Di ba? Oo. Ito po pinabaralik. Okay. Ito po pinabaralik. So, iyan po man ang konsekwensya kaiyan. Kaya po, maski po nga ni ibabalik si paghatod, so public transport na buses, hali sa iba-ibang mga manlain-lain na munisipyo, although limitado lang yung partner, siguro, 3-4 lang garo yan na pwedeng magbiyahe kada munisipyo pasiring sa Naga. Uya pa. Dahil naman sakay. Uga pa. Okay, sige. Okay. Paano ang physical distancing o paano magkakaigwaning social o physical distancing and ano ang guidelines sa mga malunad sa Ay, bus? partner, igwang klaradong guidelines ang LTFRB sa LTO. I mean, halimbawa, DOTR. pira ang lunad kan sarong bus. Halimbawa. Johnny, available dyan, Johnny, itong ko yan. Itong, sige daw. Yan. Kung nagadalan ka mo mga tugang, kung nagadalan po kamo sa tuya pong FB Live, mahiling po nindo, salit-salitan partner. Nagluluwas partner sa sarong tukawan, saro lang ang pwedeng sa sarong row. Okay. Saro lang ang pwedeng magtukaw. Kabilaan ba yan? Ano? Kabilaan. Ang sarong sa balyo, tulo. Sa Normally ba ka partner? Duwa. Pero yan, tig-duwa ba yan? Tig sa ibong ano? Tig-duwa. Igwang tulo, igwang duwa. Aliba, tulo sa balyo, aliba, tulo sa left. Duwa sa right. Ayan, alay ka ni partner. Kung ang balyo at tuluhan, kung ang balyo tulo, ang balyo man duwa, ayo. itong duwahan na tukawan, saro lang duwan ang pwede magtukaw. So dahil pwedeng magtaid. Correct. Okay. Ito mang tuluhan, salit-salitan partner, igwang tukawan na pwede magtuko ang duwa, sa likodan kayan saro lang. Duman na naman sa sunod, duwa, sa likod na naman saro. Para may distancing partner, dahil pwede magtaraid. Tapos salit-salitan. Okay. Ang ideya po, kumbaga kung mag-abo ka man,
dahil mo maabuhan, sinasainutan mo. Ilan ka? Yung green na yan, ano yan? Iyan partner na pwedeng tukawan. Yan ang mga pwedeng tukawan. Yan ang pwede mong tukawan. So yan ang mga pasahero. Correct. Okay. Partner, ang tutuguta, ang madalagan pong mga bases, malaog sa Naga, igwana po ning mga nakadurukot na marker. May marker kung saan ka mo pwedeng magtukaw. Okay. So iyan po, nakalagwan po dyan, kung may hilingan po nito sa LTFRB, kung tricycle, saro lang ang pwedeng magsakay. So may ano na diyan, may marker na nakabugtak. May marker naman po nakabugtak. Para kung saan ka dapat magtukaw. Tama po. So, iyan po ang kuyang kang LTFRB. Tapos, nakamas, siyempre. Naghahapot si Cecilia Brown, partner. Paano po si Igwang flight papuntang Pili? Igwang flight papuntang Pili Airport, puntang Manila. Kay Puntong Travel Pass. Ang aram ko po, mahi pa po yung biyahe ngunyan ng airport. Iya po, mahi pa po biyahe ang airport ngunyan. Mahi pa po nagbabiyahe na... May pa pong may pa pong local flights. Ang tinutugutan lang po na biyahe kang eroplano, madara po ng pagkakan, medisina, sigun po sa DOTR guidelines. May pa talaga biyahe. Okay? Itong ibang hapot digdi, basta po hindi ki Hoven Pacifico, basta po may Kuya Sinda, may may work pass. Pwede. Oy, partner, inabutan na kita ng oras. Pero, huri na lang ini, partner. Okay, sige. Ining hapot ni Ricky Yucampo. Pwede po maghapot. Paano po kaming mga tricycle driver? Ugwaman po kami kayan libpas. Tamaghapon po ang kayod mi. Minsan banggi po ang garahe mi. Arad po kani, kabali po ba kamo duman sa pigturugutan ng magtrabaho? Dahil mo po kayo po kaning quarantine libpas. Dahil mo po kayo po kaning quarantine libpas. Ang kaipuhan mo lang po, dapat po, dumang ka mo sa MWF na ad even. Di ba? Igwang itang pag MWF, si mga 2, 4. Ang kaipuhan mo lang, sir, ipahiling, sir, number 1, nagkakayod kang tricycle. Tapos si Trimobile mo, rehistrado. Rehistrado. Tapos po, madalagan ka, duman sa aldaw na pigtugutan sa imo. Pero po kung driver ka yan, to sige kang lakaw-lakaw kung sain-sain, dadako pong kabok talaga. Pero po, nakasakay ka sa tricycle mo, dinadrive mo yan, nagkakayod ka, kabali ka po duman sa exempted, sa quarantine leave pass. Dahil po kayo po ng quarantine leave pass para po magkayod ng tricycle. Okay. May pa po nga ng flight ang aeroplano. Sir, ang flight ko po kaya sa May 28. Data po sigurado kung, May 28, data po sigurado kung mabalik na. Tangunyan po, may pang pinapaliwas ang DOTR na guidelines na mabalik na ang biyahe sa eroplano. So, mahalat po kita ka ito. Hindi pala, kada ako naghaharapot, digdi sa back ride, kung mag-agom, ang problema kayo dyan, di mo man masiguro yan. Partner, arag lang po kani mga tugang, Sagkod po ngunyan, ang DOTR, dahil pa ipagtutugutan ang back ride. Okay. Mag-agom ka mo, o dahil ka mo. Arami pong dakulon kayo nag-question, partner. Pero DOTR guidelines po yan. Sumayo pa sindang bago. Mahipan sinasabing bago. Dahil mo nagsabing mag-agom ka mo. Dahil mo magsabing mag-girlfriend, boyfriend ka mo. O magtugang ka mo. Ang sayo man bakang iba, man nga pupugulan. Mag-agom nga, magkataid nga, magturog pagkabanggit. Tapos nga, pag masunog nga sa motor, dahil pwede. Ang sayo po kang DOTR guidelines, bawal pa ang back ride. Mahi pong sinasabi kung mag-agom ka mo, o dahil ka magkaano-ano, bawal ang back ride. Ano po ang iniiwasan dyan kang DOTR? Kung hinapunta kayan sinda, lalo na po ang LTO saka ang LTFRB partner. Hinapunta sinda kayan, ang rason, dyan po kaya malaog ang mga habal-habal. Yun na nga yan ang masakit dyan Oo. Taalakan man na kada mailing mo Apoton mo mag-agom. O sige na, magkadukan daw ka mo. Ay, delikado ba niyang partner? Matuga yan dahil po, pasahero lang ako. Di ba? Masakit, papagal. Mapagal, di ba? Anyway. So, iyo po yan. Okay? So, sa ngunyan po, iyo mo na yan, ang pwede tang itaong update. Regarding po sa mga social amelioration, partner, baad next week kita makataw kayan update. Tinext ko po si Satuyang mga amigo sa DSWD, may paning reply. Baad sibut paman. Masakit mag-topic kayo ni. Masakit mag-topic kayo ni partner na dahil kita sigurado kan update kang sa DSWD. Maray na po itong may sigurado kitang sisimbag. Ang hapot dyan partner, iga pa bang second wave? Ang SAP,
ano? Dahil may aram yan. Dahil pa po aram. Kapag nagsabi kaming, kapag kami mag-abunar. Correct. Ano? Dahil pa po sigurado, may pa po ang binababa. Subanggi po, 2 days ago, hinapot ko kayan sa DSWD, si Ma'am Bianca, may pa po ang binababa na guidelines ang DSWD. Okay. So, yan. So, pwede mga tugang, inabutan na po kita kang panahon, partner. Oo. Inabutan po kami ng oras. Sa pangarap po kang KMFM 100.7, ang radyong kampi mo, sin 89.5, radyo natin agad. Diyan po kami nahinan nyo. Giliman po si Roy San Ramon. Mga tugang sa mga parantabay ta po sa City Government of Naga FB page, Naga Smiles of the World Facebook page, Naga Smiles TV YouTube account. Mabalos po sa buyam sa pag-antabay nindo sa Samuya. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nane de Asis, kan sang ang paglusod kang Naga, kan City Events Protocol and Public Information Office. Ini po si Allen Rion Naga. Mabalos po, maray na pagkahapon sa gabos. Riondanga, San Ramon, Ulay, ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinabusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.